Kwindaba zethu ngokuhlwanje lenyukile kwakhona izinga lentswela-msebenzi kweli. Umongameli Ramaphosa uthi izinkokheli ezintandathu zase-Afrika ezikwiphulo loxolo kungquzulwano olukhoyo phakathi kweRussia ne-Ukraine. Standard of the race is world-class event, and then we are happy about the organization of this event. Uza kusindla kugqatso lwembali kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay Metro kwinyanga ezayo. Iindaba ze-SABC umthombo othembekileyo wendaba kuwe. Izindaba ze-SABC okuyizindaba onezethemba seziyatholakala ku-digital terrestrial television eyaziwa nge-DTT kanye naku-SABC Plus. Ka gore re kwešiša ka kudu-kudu ditaba tšeo di lego bohlokwa go wena. Fumana ditaba tsa matšhabeng ka leleme la hao. SABC lentswe la hao, re ikemetse ha re kgethe nkukapela. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo i-DTT nankuvimbisa nilungiselele wona ngokuhlwanje. Izinga lentswela-ngqesho eMzantsi Afrika lunyukile. Iinkcukacha eziphuma kwi-arhente yeenkcukacha mananieli zibonisa ukuba intswela-ngqesho kulo nyaka ibi-32.9 ekhulwini ukusuka ku-32.7 ekhulwini ngo-2022. Inani labantu abangaphangeliyo lonyuke nge-179,000 laya ku-7.9 million kwikota. Ukucima kombane kwikota yokuqala okuchaphazela uqoqosho ngunobangela wokunyuka kwamanqanaba entswela-ngqesho. Ukwehla okukhulu kwengqesho kubandakanya icandelo lezorhwebo, imigodi kunye nemveliso. Amakhaya amaninzi aphulukene nemisebenzi ngelixa ingeniso isezantsi koxinzelelo ngenxa yokunyuka kweendleko zokuphila. Ukunyuka kwengqesho kubonakala kunyuka kumacandelo anjengezezimali, urhulumente kunye nezolimo. Kudaleke imisebenzi 858,000 kwikota nangona imeko yezoqoqosho imbi. Intswela-ngqesho isephezulu ngo-44.7 ekhulwini phakathi kwabantu abatsha, kwabo bangekho emisebenzini, kwimfundo okanye kuqeqesho. Izinga lentswela-ngqesho ngokwenkcazo eyandisiweyo equka abafuna umsebenzi bephelelwe lithemba likwi-42.4 ekhulwini. We are seeing other sectors that have lost employment. In areas such as private households, we have lost 85,000 jobs. We have lost jobs in mining, in manufacturing, in construction, but they were not enough to offset the gains that we have seen that were pushed largely by finance, community and social services. Ingcali zezoqoqosho zithi ukucima kombane kunefuthe. There's quite a few headwinds that the local economy is experiencing, right? Significantly is load shedding, and more than just load shedding, because we've been living with load shedding for so many years. But I think what is important is the unpredictability of when the stages will switch from one intensity to the next. Uqoqosho lwasekuhlaleni kulindeleke kuba lukhule ngo-0.2 ekhulwini kulo nyaka. Utyalo-mali olwandayo kwiindawo ezahlukeneyo luyalukhulisa ukudalwa kwemisebenzi kumacandelo amandla kunye neziseko. Uthi igqiza leenkokheli ezintandathu zase-Afrika zikwiphulo lokuncedisa ukuzisa uxolo kungquzulwano olukhoyo phakathi kweRussia ne-Ukraine. Uthi luqhwatyelwe izandla ungenelelo lwe-Afrika ngumongameli waseRussia uVladimir Putin nangumongameli wase-Ukraine uVolodymyr Zelensky. IseKapa emva kokwamkela inkulumbuso yaseSingapore uLee Hsien Loong kutyelelo lwakhe laseburhulumenteni. UMzantsi Afrika unike imbeko kwinkulu-baphathiswa yaseSingapore ivula oluhambo lusesikweni ngezithonga ezikhahlela lenkokheli. Emva kwalo msitho wokwamkela iindwendwe kuye kwangenwa kusingaye kuxoxwa ngentsebenziswano phakathi kwala mazwe mabini ingakumbi kurhwebo. We're aiming that with the preparations that will get underway, this peace mission will contribute to the various other missions that are underway to bring a solution to that conflict. My discussions with the two leaders demonstrated that they are both ready to receive
African leaders and to have a discussion on how this conflict can be brought to an end. iSingapore yona ithi akho lizwe linolungelo lokufika likhabe ucango kwelinye ilizwe. One country cannot invade another with impunity, and it cannot be something, when it happens, it cannot be something which is acquiesced in or approved of, but a clear disapproval has to be given. uRamaphosa uthi lamazwe omabini angazuza lukhulu kwintsebenziswano kwicandelo lombane. Yes, Singapore teaches us a lot, and I hope they also learn a lot from our mixed architecture of energy, much as we are going through our own challenges right now with the energy challenge that we've got with load shedding. But we will get on top of that. Kwiindaba ze-SABC ndingubulelani Philip ndisePalamente. Isebe lezemfundo laseMpuma Koloni libeke bucala 1.6 billion yerandi kwinkqubo yesondlo ezikolweni kulwabiwo-mali lwalo nyaka. Umphathi wezemfundo uMnumzana Fundile Gade uqinisekise uluntu ukuba izikolo zizifumene izixa zazo zemali zokuthenga ukutya. Imibeko iza kuxelwa kuwo kulo nyaka mali kuquka khona iziseko zolwakhiwo, amanzi kunye neeprojekthi ezidibene nogutyulo. Elisebe lakha indawo zokuhlala abafundi ezikolweni ukuze kwehle izinga labo abadinga ukuthuthwa. Kodwa umba wenkqubo yokutya ezikolweni yenye yemingeni bijongene nelisebe. Abanye abantwana baza esikolweni kungekho nto bayilele beyityile. So it's going to be important that you make them ready by intervening at that particular level. That's why currently in the province we have even introduced the breakfast meal now. Ukanto Nqevu bahleli nje bejonge ukumosha izikolo ngenxa yendambo zombane. We were forced to partnership with a private security company to have armed response on the school premises. Ngonokontraka abayi-42 abazokujongana nokubiyelwa kwezikolo apho lo mkhwa uvame khona. Kukwajongwe kwimviwo zebanga le-10 zaphakathi enyakeni. Elisebe lizimisele ukufumana umyinge ka-80% xa uphela lo nyaka. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Kusenjalo abazali kwakunye neebhodi zezikolo ezichaphazelekayo yinkqubo yesondlo sesikolo engaphumelelanga KwaZulu-Natal bathi le nkqubo ibuyele endleleni okusemva kokuba iinkampani zenkqubo yokutya ezikolweni ziphanzile ukuhambisa ukutya kwizikolo ezingaphezu kwama-5,000. Izingane eziningi zithembele kulokudla ezikuthola esikoleni ukuze zithole okuya ngasethunjini. Isifundazwe sinohlelo olukhulu kunawo wonke lokuhlinzeka izikole ngokudla. Inkinga yadaleka ngesikhathi umnyango wezemfundo esifundazweni ushintsha indlela osebenza ngayo waqoka inkampani eyodwa ukuthi ihlinzeke ngokudla ezikoleni zonke esifundazweni. Le nkampani isola ngokungahambisi ukudla okwanele nokungekho sesimeni esihle ezikoleni. Ngalesikhathi izingane engadli uphazamiseka zona uqobo uphazamiseka kwathina ke njenge-government body uqobo ngoba busuke bebuka thina njengomphathi esikhole ezikoleni zabo. Inhlangano ebhekelele abakade behlinzeka izikole ngokudla ngaphambilini iKwaZulu-Natal Business Nutrition Forum ithi sebenikeziwe ikhontilaki entsha. Sikuthatha kuma-wholesalers lawa khona nje ajwayelekile athe chithisaka enwajwayele ngokuhlukahluka kwawo. Siyahamba singena kuwona sibuka ama-prices are-right nama-qualities are-right sithathe sihambe siyodeliver sisey'koleni. Ngesikhathi uphenyo lusaqhubeka, ubuholi be-ANC obukade buhlangene nobuholi benhlangano esifundazweni ngempela sonto nabo bunxuse ukuthi labo abathintekayo bathathelwe izinyathelo ezinqala. Ngingunonhlakanipho Magwaza SABC eThekwini. Kwakuvimba olukhaya ngaki yombane kwintetho yohlahlo yesebe lezimbiwo eParlamente kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Spotise kwabo basandula ukungena siyaqhubha nendaba kwi-SABC 1 nakwijelo DTT. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona zinabo kuphela kwazo xa ufuna ku-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe
Lenyukile izinga lentswela msebenzi kweli kwikota yokuqala yonyaka. Iziko lenkcukacha manani lithe lizinga lenyuke nge-179,000 inani labantu abadinga umsebenzi lafikelela kwi-7.9 million kule kota yokuqala. Ngoku masicaphule izivo zabantu kwikhasi lethu le-WhatsApp ngelinqaku. Uhulumeni wethu kuyafana eNingizimu Afrika kaqashe. Abantu bayafunda befundela imisebenzi ekutheni ngenaqasha kaqashe. Esikhundleni salokho vele nje badiliza abasebenzi. Nangoku inyukile iqondo lentswelangqesho kubantu abatsha ngoba urhulumente xa ehlahla imali bayalityala abantu basemacaleni abantu youth esoziba inemali yayo bekwecaleni. Ewe kona izinga lentswelangqesho liphezulu kakhulu enye into iphinde ilenze babe phezulu kakhulu kuba ngaba apha eMzantsi Afrika kuqashwa ngokwaziwana. Urhwaphilizo lubhokile pha phezulu and ke ngoku urhulumente akenzi into ngabantu abarhwaphiliza imali. Umsebenzi usazawunqaba ukuba kaloku osopolitiko bafuna uhlohla iipokotho zabo. Nzima kakhulu indaba yentswelangqesho ngoku ngoba kaloku ulutsha aluphangeli, abantu bane-qualifications bane-skills but imisebenzi ayifumaneki, bathi sebeyifumene baretrenchwe. Lo asilikhuthazi kulwaphulomthetho kodwa intswelangqesho izala ulwaphulomthetho. Vele silokhu aphatha uhulumeni omnyama lapha eNingizimu Afrika, umnotho awuphindanga wahamba ngendlela, awuphindanga walunga umnotho. Bahluleka nje nokuhwebelana namazwe omhlaba ukuze kuthuthuke umnotho kubuye namathuba emisebenzi. Lothini unganyuki uzinga lontswelangqesho apha eMzantsi Afrika? Kugcwele urhwaphilizo. Into yentswelangqesho apha eMzantsi Afrika hayi seyisisifo nje esiphila nayo ayithetheki, siyosokola kude kubuye uYesu. Lento yentswelangqesho lezinga liphezulu lentswelangqesho linyukayo inhlungu kakhulu kuba urhulumente manje ethembisa ukuba uzawudala amathuba omsebenzi kodwa akungona izinga laliba phezulu lentswelangqesho. Ingxaki yezamandla kweli nekhokelela kudanyagcimi wombane ibiphambili kwintetho yohlahlo lwabiwo yesebe lezimbiwa namandla epalamente. Amanye amaqela aphikisayo atyhola umphathiswa weli sebe uMnumzana Gwede Mantashe ngokusilela ukwenza umsebenzi wakhe ancede eli ligcina izibane zilayitile. uMantashe uchaze ukushokoxeka kovimba wombane njengonobangela. Uxelele amalungu epalamente ukuba kubalulekile ukwandiswa kovimba ukuqinisekisa umbane oneleyo kwixesha elizayo. Nakuba kunjalo uMantashe akachitha ngaxesha wakhwela kubagxeki boMzantsi Afrika. We have a responsibility to ensure that we continue to stand and actually withstand all the efforts to downgrade our investment. Iqela le-DA ligxeke uMantashe ngendlela singathe ngayo ingxaki yombane. The reality is he is failing on just about every single measure. When ordinary South Africans are suffering because of the cost of living, and when electricity and fuel prices are primary drivers of inflation, one would expect the Minister and the Department of Energy to treat our energy crisis as an economic crisis. Iqela le-EFF nalo likhwele lizehlela kuMantashe ngokungaqubisani nokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. This department, alongside the Minister of Police, is to this day failing to deal adequately with the challenge and economic loss posed by the Zamazamas. Kodwa iqela le-ANC limkhusela umphathiswa wezimbiwa namandla. The use of coal would be promoted in a sustainable way that strikes a balance between economic development and environmental concerns. Tinglulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Ikomiti ejongene nemisebenzi yamihla le ye-ANC yongeze amalungu esigqibo esiphezulu aza kuthunywa ancedise KwaZulu-Natal kumalungiselelo onyulo lonyaka ozayo. Izoli NWC ye-ANC iqukumbela utyelelo lweentsuku ezintathu KwaZulu-Natal. I-ANC KwaZulu-Natal ibhekene nezinselelo kusukela ekuletheni kwezidingo kubantu kuya kwamasipala abangasebenzi kahle kanye nokwehla kokwesekwa. Ngempela sonke National Working Committee ye-ANC ebhekelela ukusebenza kwansuku zonke kweqembu ibihleli esifundazweni. Inhloso ukuthola umnyombo wezinkinga esikhungethe lenhlangano. Imbiko ebethi NWC ibize KwaZulu-Natal ukuzohlakaza isigungu esiphezulu sesifundazwe iphiksiwe izikhulu eziphezulu. Kodwa ubuholi buthe ekuhloleleni kwabo esifundazwe bathola ukuthi yize sizinzile kodwa ke kukhona okumele kulungiswe. We abhor incompetence at the political level
And we say that we are stable, but there is room for improvement. We need organized leadership. Okunye ukukhathaza kakhulu ubuholi be-ANC weqembu kwehlile. Yize i-KZN inamalungu amaningi uma iqhathaniswa nazo zonke izifundazwe, ilahlekela ukwesekwa ezindaweni kade isiphethe. Bahlaziyi bathi lezi nselelo zibangelwa unganaki nokungezwani ngembono epholini. Ngiyangithi mina uma ngabe engekho umuntu ongaleka layini, umuntu okuyena ozolokhu ethi ukunyakazisa kancane, ugcina nawe wenza izinto ngobudedengu. Ileyo nto elimazi iqembu. I-NWC izibophezele ekutheni ibuye kulesifundazwe emasontweni ambalwa ezayo ukuze izobheka ukuthi khona yini inqubekela phambili. Kodwa umngomezulu uthi lokhu kubufakazi bokuthi khona okungalungile ngesimo salenhlangano esifundazweni saKwaZulu-Natal. Indabeni ze-SABC ngu-Iindaba Mhlongo Msetheweni. Amagqwetha kwityala lokuqhwesha kwesidlwengu nombulalo uThabo Bester aveze ubuwokowoko kobungqina bezotshutshiso ekuyamaniseni abatyholwa nesisehlo. Abatyholwa abahlanu baquka abasebenzi benkampani yezokhuselo i-G4S bavele phambi kwenkundla kamantyi yaseBloemfontein befaka isicelo sebheyile. Kusenjalo uBester nogqirha Nandipha Magudumana bavele enkundleni besebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla, omnye evalelwe kwintolongo iKhosi Mampuru, omnye kwiziko loluleko labasetyhini eKroonstad. Igqwetha lomtyholo wesithathu uTebogo Dibulo licela umngeni ubungqina bokuba lo limthethelelayo wasivuma isono sakhe. Elgqwetha lithe uDibulo wabizelwa kudedekhu lwevenkile eBloemfontein nalapho wafika waqakulwa wavalelwa. Imvumo zona kaDibulo yiyo amangqina enkundla ebegalela ngayo kwiveki ephelileyo. Igqwetha lomnye umtyholo wamaTswana nalo liphikisile into yokuba lo limthethelelayo wayelala ngangubinye noKatlego Bereng. Ukanti ityala likaBester ugqirha Magudumane noyise lihlehliselwe umhla wama-20 kuJuni. Ungcwatyiwe namhlanje wayesakuba ligosa lezoqhagamshelwano leMamelodi Sundowns uAlex Shakwane kwinkonzo eqhutyelwe eMamelodi International Assemblies of God ePretoria. Eli qela ligqiba iminyaka engaphaya kwama-50 kwiSundowns ukusukela ngo-1970. Imo yezulu yamathonsi emvula neqabaka yengqele ayithezanga yaye ingayiqhokanga imimoya yabaxhasi beMamelodi Sundowns nabahlali ekuhlonipheni umfihlo wengqwayingqwayi kwibhola ekhatywayo. Usapho lwakwaShakwane lungqukulekile sisaqhuphe sokubekwa kwenqawe leli qhawe. Bavakalise elubala ukuba ube neenkqubo zotyando ezine engqondweni yakhe emva kwentsinda badala yesigulo sokufa kwecala istroke ngoDisemba. Umzila weliqala usazinzile kwabaninzi. Ngaphandle kokuba iSundowns iza kuba nomdlalo wokugqibela kule season ngolwesithathu xa lisingisele kunina eLoftus Versfeld, iqela lonke nabaququzeleli balo abakwazanga kungaphumeleli kule nkonzo yokugqibela kwelimiweyo kaShakwane. We've lost a giant and for us, especially players at Mamelodi Sundowns, I think it's a great loss because he was not just Bralex to us, he was like a father to us. Olendede bawuShakwane ifudule imaxhapheshu ngaphaya koxanduva bilixakathisiwe kweliqela yaqula kwephuka neyohlanganisa kwiofisi yonxibelelwano yoluntu yaqengqeleka iminyaka wathi kamva wangumnxibelelanisi nabaxhasi. IkwanguShakwane ube manqada ekuboneni abadlali abanetalente ukuphuhlisa umgangatho weliqela. Shakwane was one of the best scouts for Sundowns as well. Mbombo zone zamaqela eMzantsi Afrika nangaphandle zivakele izincwino ngenxa yokushiywa nguShakwane. Ke ngoko imihlambi ngokwehlukana kwayo ibihlangene ukugqwala emswaneni isithi ugqatso ulufezile. That's the kind of people we want, to the people who could relate to the supporters, the people who could always be on the level of the supporters, the people who love the team. Kuvakale intswahla phakathi kanye kwenkonzo yomngcwabo nalapho lo wayesaya kuba kwiofisi yoluntu yeKaizer Chiefs eye wabanjwa emva kokwethula intetho yakhe. uShakwane nekudala izungezwa iminyaka emine ubanjwe ngamalungu eHawks kwesisakhiwo secawa business fihlo eMamelodi. Lo wayesaya kuba ligosa lebhola ekhatywayo wathi wabandakanyeka kwizityholo zobuqhetseba bokubaleka nezigidi ngezigidi zerandi kwachaphazeleka iintlawulo zabantu ngo-2019.
iNelson Mandela Bay iza kusindleka ugqatso lwesithathu lukazwelonke kulo nyaka. Ugqatso iNelson Mandela Bay Half Marathon olukumgangatho wehlabathi liza kubanjwa ngomhla wesithathu kuJuni. Olu gqatso lubuyityele lethoba ngeembaleki phantse zibe ngama-2,000. Iimbaleki ezaziwayo ezisuka kwilizwekazi lase-Afrika ziza kuthatha inxaxheba kolu gqatso. Abanye babo bafuna ukuphucula amaxesha wabo. Iimbaleki eziphume kwindawo yokuqala iza kufumana i-80,000 kuquka nabasetyhini. Standard of the race is world class event, and then we are happy about the organization of this event, and then it also invited the African athletes to come and compete against the South African athletes. Nelson Mandela Bay iza kufumana i-1.7 million yeerandi njengokusingatha olu gqatso. Siziva sichulumancile kakhulu kufa unxibelelwano lwethu phakathi kwethu nabaququzeleli balomsebenzi kwakunye neqoqo elilawula ezemidlalo nenkcubeko apha kurhulumente lenza ukuba kube lula ukusebenza. Neembaleki zale ngingqi zifuna ukuzenzela igama. Last year ndafinisha number 2 overall, but ndayi-first South African and ndiwine la title. Kulo nyaka ndiyathembisa kwakhona ngoku ndaphinda ndibuye nayo la ndebe apha ekhaya. Olu gqatso luza kusindlekwa kwindawo yaseSummerstrand. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuze sangomso iindaba ziza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi. Bhetani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje mbukeli sambona kaloku la 30% wamathuba emvula kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe ndithetha ke phaya kwindawo zikumantla waseFreystata ukonyukela eGauteng ukuya kuthika kwelaphondo laseLimpopo lithe ke rhwele ngamafu ubukhulu becala kula mimandla ekumntla-mpuma welizwe akho mvula zilindelekileyo kwimimandla esentshona kodwa ke lithe rhwele ngamafu phaa kwindawo ezigudlunxweme olukumzantsi-ntshona welizwe ngomso ke mbukeli sabonto bukhona la msingomoya obandayo oxananaze phaya kumzantsi-ntshona udala ke ezanjizana ezithe qane ezithe xhaxhe kwindawo ezikumzantsi-ntshona welizwe kanti ke uyabongozwa mbukeli into buqaphele kaloku ezazibhaxuza enkungu phaa kwela mimandla esentshona kwimimandla esempuma nakhona ke zikhona ezantshizane ezilindelekileyo zemvula phaa kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe uqala phaa kwa-northwest kwehlelo eFreystata eGauteng ukuya kuthika phaya ePolokwane zikhona ke nezazibhaxuza enkungu. Ndiyakucela mbukeli into buqhube ngononophelo ingakumbi phaa kwelaphondo lasempumalanga ngokunjalo nakwezaa ndawo ezisempuma Koloni kwindawo ezisemazantsi. Amaqondo ke wethu okutshisa aphantsi asibonisa into abanoko lithande ukuba lihle izulu kwimimandla esentshona ngo-11 degrees phaa eKapa nodumo ngelixa elishumi eSpringbok ngokunjalo naseFredendale 4 degrees phaa eCalvinia kanti ke sisixhenxe nje phaya eAppington ngelixa elishumi eGqeberha 4 degrees olindelekileyo eKomani ngelixa elishumi phaa eMgungundlovu. Ukuba ke wena usepitoli lindela nje esibhozo aphinda athathiseka amaqondo ngo-14 phaa eLiphalane ngomso ke mbukeli ukuthanda ubanda kwimimandla esentshona ngu-17 eKapa nodumo thathisa amaqondo ngo-27 eAppington kanti ke kwimimandla esempuma nakhona kuthande uphola kwindawo ezininzi zelizwe ngu-17 obandayo phaa eBethlehem. Kamnandi mawethu.